Good morning po. Hello? Good morning. May pakiskis ka pa. May pakiskis pa. Good morning ulit. Good morning. Yan po si Rain. Good morning daw sabi ni Rain. Ganyan po siya pag umaga. Maulan po dito ngayon sa amin. Monday morning na maulan. Malungkot si Rain kasi nagugutom na po siya. Morning. Morning, mama. Ba't masama tingin kay mama? Masama tingin kay mama. Ha? Masama Bukas tingin. siguro. Masama tingin kay mama. Good morning. Good morning, good morning. Happy Monday. Maulan na Monday. Good morning.